Dzień dobry. Dziś porozmawiamy, a właściwie to ja będę znów mówił o nowościach w ofercie, czyli piecu obrotowym APO 850 łamane przez 13 oraz jego większym bracie APO 850 łamane przez 37. Piec obrotowy z definicji ma dwa ruchome stoły, dwa w tym przypadku, których zadaniem jest równomierne rozprowadzenie temperatury w całej przestrzeni komory pieca. Stoły obracają się przez cały czas trwania procesu, a podczas odlewania odpowiednia kuweta automatycznie ustawia się przed drzwiami, aby łatwiej ją było dosięgnąć i wyjąć. Stoły zaprojektowane są tak, aby stopiony, ale jeszcze nie spalony wosk nie gromadził się w komorze pieca, lecz spływał do zewnętrznej tacki ociekowej. To jeszcze jednak nie jest wszystko, bo obrotowy stół ma dodatkowe, naprawdę ważną funkcję, ale o tym za chwilkę. Dopalacz spalin, ta mała, niepozorna skrzyneczka zabudowana nad otworem wylotowym pieca, spełnia kilka istotnych funkcji w procesie wygrzewania kuwet odlewniczych z woskiem, jak również, co może bardziej istotne, z polimerami, czyli choinkami wydrukowanymi z żywic polimerowych. Każdy, kto choć raz spróbował wygrzewać kuwety z żywicami, zorientował się, że nie jest to takie proste i oczywiste jak w przypadku wosków. Dzieje się tak, ponieważ podczas wypalania kuwet z żywicami zachodzi reakcja związków organicznych z tlenem. W idealnych warunkach, gdy w komorze pieca jest wystarczająco lub chociaż dostateczna ilość tlenu z powietrza, żywice spalają się, a produkty spalania takie jak dwutlenek węgla czy też tlenek węgla jako gazy ulatują przez komin. Problemy zaczynają się, gdy zaczyna brakować tlenu, czyli wówczas, gdy proces przebiega bardzo szybko oraz gdy piec nie posiada bezpiecznego systemu wentylacji. Dochodzi wówczas do sytuacji, gdy węgiel nie ma możliwości związać się z atomami tlenu, a tym samym nie jest w stanie w postaci gazowej wydostać się. Pozostaje on w komorze odlewniczej, odkładając się pod postacią popiołu na elementach pieca i co najgorsze, pozostaje wewnątrz kuwety. Objawia się to matowym, szaro-czarnym nalotem na powierzchni wyrobu. W tym miejscu należy bezwzględnie zaznaczyć, że podawanie powietrza musi przebiegać w sposób kontrolowany i dopasowany do parametrów pieca. Podawanie zbyt dużych ilości powietrza będzie skutkować niedogrzaniem do temperatur zadanych, natomiast zbyt ubogie i niekontrolowane może spowodować samozapłon gazów procesowych. Dopalacz spalin, często mylony z katalizatorem, to po prostu dodatkowy piecyk z własną grzałką, termoparą i regulatorem temperatury. Włącza się on zaraz po starcie programu odlewniczego i bardzo szybko rozgrzewa do około 600 stopni. Jego zadanie jest proste: dopalić gazowe zanieczyszczenia, w tym, a może przede wszystkim, nieprzyjemne zapachy, które uciekają przez komin. Dlaczego tak się dzieje? Już przy około 70 stopni Celsjusza zaczyna się topienie wosku i parowanie jego składników. W wyższych temperaturach wszystko to jest intensywnie wyrzucane na zewnątrz komory. Jeśli jednak piec nie osiągnął jeszcze tzw. temperatury czerwonego żaru, czyli około 500 stopni i więcej, sam z siebie nie jest w stanie spalić tych oparów i tu właśnie wkracza dopalacz. Przez jego komorę przepływają wszystkie zanieczyszczenia i tam są skutecznie spalane. Żeby to działało, przez piec musi cały czas przechodzić wymuszony mechanicznie przepływ powietrza i tym zajmuje się turbina umieszczona z tyłu dopalacza. Oczywiście ze względu na wysokie temperatury nie jest to zwykły wentylator jak na przykład łazienkowy, tylko specjalny system tworzący podciśnienie w komorze dopalacza. Skoro jest wylot powietrza, musi być też dolot. I tak właśnie jest też w tym przypadku. Na dole komory pieca znajduje się dren, który odprowadza nadmiar stopionego wosku, a jednocześnie wpuszcza do środka pieca świeże powietrze i tu słowo świeże jest naprawdę kluczowe. Teraz mogę zdradzić, do czego przydaje się obrotowy stół po raz drugi.
Dolot znajduje się w takim miejscu, że strumień powietrza płynie niemal idealnie z dołu prosto w kierunku do komina. A jeśli dodamy do tego obracające się kuwety, które raz na minutę ustawiają się otworem dokładnie w tym strumieniu, to mamy gotowy przepis na idealną wentylację środka formy gipsowej. Aby to wszystko ze sobą sprawnie funkcjonowało, to piec musi mieć odpowiednio wysoką moc grzewczą, aby kompensować ubytki ciepła powstałe w wyniku wentylacji, a wentylacja musi być tak zaprojektowana i sterowana, aby wyciągać tylko tyle powietrza z komory, ile jest to konieczne i tylko wtedy, gdy jest to niezbędne. Dlatego użytkownik tego pieca ma pełną kontrolę nad grzaniem, jak i sterowaniem siły nadmuchu wentylatora. Ponadto, gdy piec osiągnie już temperaturę 700 stopni i proces przechodzi w fazę wygrzewania, a po zanieczyszczeniach nie ma już śladu, z poziomu programu można wyłączyć wentylator z grzałką i dodatkowo fizycznie zamknąć komin klapą, aby nie tracić niepotrzebnie energii cieplnej, co znacząco przekłada się na ekonomię użytkowania pieca. Piec ma też drugi regulator temperatury. Mówiąc prościej, oprócz głównego sterownika jest jeszcze jeden, niezależny, z własną termoparą i osobnym obwodem elektrycznym. Działa on równolegle z regulatorem głównym i w razie jakiejkolwiek awarii odcina zasilanie grzałek, ażeby piec nie nagrzał się do poziomu, który mógłby uszkodzić wsad. Jest to szczególnie ważne przy odlewaniu choinek z kamieniami, a zwłaszcza w szczególności z diamentami. Głównym zadaniem sterownika jest kontrola procesu wygrzewania wraz z urządzeniami współpracującymi, jak obrotnica stołu, dopalacz czy też klapa kominowa. Ponadto oprogramowanie sterownika posiada wiele dodatkowych aplikacji wspierających odlewnika. Jednym z nich jest rejestrator pracy programu odlewniczego. Wszystkie parametry pracy pieca, takie jak temperatury pieca i dopalacza, obroty stołu, czas dojścia do zadanych odcinków są rejestrowane w pamięci sterownika. Pozwala to analizować przebieg procesu pod kątem czasów dojścia do zadanych odcinków temperaturowych. Cały proces przedstawiany jest w formie graficznej w postaci wykresu na osi czasu. Można również zapisać te dane na pendrive'ie w formacie Excela do analizy przed komputerem. Kolejną przydatną funkcją jest start programu z opóźnieniem. Pozwala to na zaplanowanie startu programu o takiej godzinie, aby wygrzane kuwety czekały na odlewanie bez zbędnego marnowania energii elektrycznej. Interfejs użytkownika jest w dwóch językach. Sterownik zapisuje czas pracy urządzenia, ilość załączeń do sieci oraz ilość obrotów stołu. Na głównym ekranie widzimy czytelny wskaźnik temperatury, skrót aktualnego programu odlewniczego, aktualną pozycję stołu. Mniej istotne parametry są umieszczone na dole wyświetlacza. W trakcie trwania programu możemy sobie przełączać pomiędzy ekranem głównym a ekranem graficznym, który wyświetla charakterystykę temperatury w czasie. Programator pozwala zapisać 30 dowolnych programów odlewniczych, w których każdy posiada 8 odcinków oraz dodatkowe 3 programy fabrycznie zapisane z najpopularniejszymi programami odlewniczymi do złota, srebra i polimerów. W każdym pojedynczym odcinku programu użytkownik ustawia przyrost temperatury w czasie, temperaturę celu, czas utrzymania temperatury celu liczony od chwili jego osiągnięcia, załączenie lub wyłączenie obrotów stołu, zamknięcie lub otwarcie klapy kominowej, załączenie grzałki dopalacza oraz siłę wyciągową wentylatora. Pozwala to dowolnie modyfikować program odlewniczy i dopasować go do odlewanych materiałów. Piece do transportu mają demontowalny dopalacz, a wymiary tego mniejszego pozwalają na przemieszczenie urządzenia przez zwykłe drzwi 80 cm. Dodatkowo urządzenie wyposażone są w koła transportowe z funkcją blokady w miejscu pracy.